Bwairire buya omwanche omorigereria egeteseni na egi'ensoko, echi nechitariki ikomi na kianda omotienyi noyio gatano na kabere, chinsa echi iga eyemo ya bono maragoba nigo onde ang'e gochia gokomanyia buna abanasiasa neme chiroboti chinde chinyinge chigendererete ase ewikendi eye iga. Kingogwakera mbuya mono ritang'ani ase ogochora egeteseni gi'ensoko Erio kwenyorera ayagokogokia, ayagokomanyia, boigo nayogogosemia. Nakwariganirie tochake ase amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu, erieta riane nerinamura. Enyomba y'oboraro y'abanyaroka b'esukuru ya Nyangoge egotoka ase ewodi ya Kiabanyaru, ebunge ya Borabu, nigo yabwatete omorero abwo omogoroba bw'ogokiira rituko ria rero, chingaki aborokigwa barenge ase amasabo a mogoroba, ekero omorero oyio ochagete na gosamba ebinto bike bi'okorarera. Gakoenekia aya, omobisa bwe chisemi Madam Claire Oyula nigo atebire eki giachagetie omorero oyio tikeramanyekana buya, abwo ase aenekirie ng'a emerobiro ye chisemi negendererete buya ase esukuru eyio. Oyominto Vincent Munda nare noroboti orwo. Ekero chisukuru chiabeire chikoenekia okobwata omorero ase chinsemo ao ao, nigo emogoroba ya boigoro enyomba y'oboraro y'abanyaroka ase esukuru ya Nyangoge nero yaenegetie egekora ekio. Madam Claire Oyura nomwabisa bwe chisemi ase esub-county ya Nyamira North. Yeah, I've come to school today following the fire incident that occurred yesterday at Nyangoge SDA Secondary School where four beds got burnt. There were no casualties, there, there, were, there was no fatality and the boys assisted in putting off the fire so it didn't extend. However, we have some few items that got burnt. Yeah, the team from school is still uh, finding out more, after which a, a comprehensive report will be compiled on the extent of uh, the damage, but the, it was controlled and Okobwaterana korwa ase abanyakenyoro, abamura b'esukuru eyio naboigo abobisa korwa ensemo eria ekorigereria emebasukano korwa ekaunti ya Nyamira nigo baruete obokonyi bwa bwango na gotoria ebinge kogenderera koyia. Cyrus Maogoto nomonyakerogo ase eboard y'esukuru eyio nigo bairire chingaki erio gokwanera abana abwo erio koenekia obotoereru ase chisemi. Abanafunsi after this incident happen because of the unity of the school ntwarangeria abana gotaka komanya ng'a mbonsi bare onde naro obe affected so far omwana taiyo onyorete engoma nonye neyemo nebinto bioka naende ekero edomu ekoyia Mwana mbaiyo baraire ororo. Ekero abanyanyimbo baria bagotuka ebikore bi'obosaria korwa ensemo y'ekerenyo bagendete gotuka eki giachagetie omorero oyio, nigo bono esukuru eyio egosaba gosirwa, erio kogendereria emeroberio ye chisemi. Yeah, currently the institution requires support especially on of mattresses that got burnt but blankets beddings generally to enable the learners to settle yeah the few girls whose uh, items got burnt so we are asking any well-wisher who can come in to support so that the learners can settle and continue with their studies yeah. Ekenyoro eke iga kia Nyangoge Fraternity na Area Member of Parliament Mheshimiwa Osero, ogosaba gwaito nkori ng'a naba nabana bao buna kwabeire obwo omosaada omonene, also we ask for your support especially for this Nyangoge Secondary School. Vincent Monda, Ensoko TV. Na buna enchera eyemo y'ogokora amaonchorerio ase oborai bw'ebunge ya Nyaribari Chache, bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha, nigo rituko ria rero ensemo y'abagaka na abang'ina korwa ase ensemo ya Nyaura, eward ya Kisii Central, ebunge ya Nyaribari Chache, ecounty ya Kisii, bamosokirie Billy Nyamongo gochia korigia ekerogo ki'obochumbe ebunge eyio Erio goikerania amagenderero ao ao ayio ataraikeranigwa nomorai oria ore ase chiabisi. Egati yabo nigo bakorera buna omorai ore abisi. Abainyorete ase ensemo y'amagenderero, nigo bono Nyamongo nere ariire eira y'ogochia goikerania amagenderero ritang'ani ase abamenyi b'ebunge eyio. Oyominto Pethuel Machini nare noroboti orwo. Buna enchera eyemo y'okoreta oborai bw'amaonchorero ime y'ebunge Nyaribari Richache ere koreterwa amagenderero ao. Nigo rituko ria rero abagaka na abang'ina korwa ase ekenyoro kia Nyaura kegotoka ime eward ya Kisii Central ebunge eyio baesokia na komosokia oyomo obo Billy Nyamongo Gochia korigia ekerogo ekio obochori obonene bore bosio. Abagokwana ekero ekio nigo bono banyara koba bakwerera, nigo omoraai ore abisi atarabaikerania amagenderero ao na kobaombia. Omwana oyo oito twamosokiri asoke isiko arigie obogambi, naende tomoe amagoro twensi, abang'ina, abagaaka, abasae, ase birio nyamongo nere bweka twakora ki? Twasokire ase enyaribari chache buna omwana oito, omoraai oito. Atoretere amagenderero mono kegima atoroserie chipaara, chisukuru, CDF chi'abana chiche, egere amagenderero agenderere. Ntwana konyora bogambi obo rero twabanyorire intwe toigwete buya abang'ina naki mogoteba? Pili Nyamongo nomwana one korwa nka iga iga. Intwe twaigure buya twagokire, nonya na amache konya ntobwati, bono buna omwana oito asokire, twagokire ache atoroserie epaara na amache, naende korwa twamwancheire, twarakwanire egento eke engaki entambe, lakini rero buna twabarangeirie iga, igo tokobasaba motoe amagoro mwensi pi. Mwancheranire boigo? Nyari nyari bari ntobwati obokong'u. Obokong'u tobwate aiga, intwe ntori banto ba mochere, ntori banto ba ng'ende, intwe totagete amagenderero. Eki nakio egento ekemo twamosokeiri. Egento kende, bara nchiraremwa, binto mbiri gokorwa buya buna etakeire. Ebi nabio twamosokeiri, naende twamoruseire ekobima, twamoira okoboko rero buna intwe abagaaka. Abagaaka ngaki mogoteba? Agende motwe? Mbuya mono. Ntwatwe chikiromita togatebigwa korwa Menyinkwa mpaka University, chikiromita chiaito chikairwa chiria chikare riondong'a, kwaigure? Igo bono William rero nari twamwendosia korwa nkaa asoke isiko arwane chiwodi chio chionsi. Yaani Pili Nyamongo, keria kiamokunete ng'a soka onyare gokonya omonyaribari chache, tiga naende gekore koba igo. Ase ensemo yaye, Billy Nyamongo nigo anyare koba gagoteba nigo are tayari gochia koreta amagenderero ao. Rero nabeire endorsed na abanto baito, abanto baminto ba Kisii Central, abwo ngwakera buya mono ase okong'a endorse. Now that mwang'a endorsiri, tindi gotigera iga abwo. Bono nigo ntagete gochaka egasi kabisa, nchake egasi immediately, move chi chiward echi chinde chitigarete isano, move gochia nchakere birongo, inche Ibeno, inche inche Keumbu, Bobaracho, Kisii Central ng'e tomanye kogenda gochia Kiogora bonsi, nchake egasi ya ogo campaign ya okorora nachenchirie Nyaribari Chache. Nyaribari Chache must be transformed. Ntagete gochaka egento gekorokwa buna Nyaribari Chache enyia, Nyaribari Chache mpya, ase amagenderero are Nyaribari Chache y'amagenderero buna eria enkoro eria ya kina Omanga, ya kina James Nyamweya, tari eye ye ching'ende na omochere, lakini Nyaribari Chache eria ebwate amagenderero. Chingaki echi boigo nigo anyare koba gakogikera ebikorwa bie chiburaburu bikoenekigwa nabanasiasa, ase atebire ere tari gochia koenekia ayio ekero arachorwe. Egasi nimbakorere tinkoba let down mang'ana a chigoon tindi mang'ana ase amang'ana a chigoon inche buna nde iga I condemn chigoons echi chiarentire amang'ana amang'ana aya akorekana korwa Keumbu na ne chipart chinde chia etown igwete chigoonism negendererete ororo I condemn them inche tindi mang'ana a goons engotiga Nyasaye bweka atorende tiga tokore amagenderero a Nyaribari Church Nyaribari Church egento etagete na amagenderero. Amagenderero na egento keria bakoroka buna to empower ourselves young people. Boigo nigo bono anyare koba gakoboria abarai bonsi na abagusii komosiira Doctor Fred Matiang'i ase eganka yaye. Iga ase eparty ya Jubilee na kamoranche mwensi pi nkobabori tiga to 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 line nyuma ya omweshimiwa oito okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Koripoteria Ensoko TV korwa iga Nyaura, ensemo y'ebunge Nyaribari Church, Ekaunti ya Kisii, inche Pethuel Machin. Nchomorigereria gotamboka korwa chingongo chiaito chia Gusii naende bono togosoa ase chinsemo chia siasa chia Mount Kenya ase abarai korwa orogongo rwa Mount Kenya batogire emeremo ya serikali ya William Ruto amo nomokonyi oye Kithure Kindiki ase ogotaba nobogesaku na gokora amagenderero ase chinsemo echio. Bagokwana ime y'ogosasima ase ekanisa eyemo ime ya Embu, bamotogirie omorai bw'ense Ruto ase okoba omokonyi ore korwa ase chinsemo echio, ase batebire buna barabwo eki baganetie namagenderero, korende tari siasa y'okobabaga gose kobaatanana. Ukirudi kwa president mwambie tumesema asanti kwa vile alishikilia shule hii ya Kigari Teachers College. Katika wa, wa, wakati huo pia alikuja Your Excellency, umpatie pia shukurani zangu kwa sababu katika kikao hiki pia nilimuomba pesa ya Rescue Center na alipeana seed capital ya kuanza se, eh, Rescue Center kwa sababu ya gender based violence. Makofi kwa president wetu. Hata sisi kwa Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo tunasema asanti kwa William Ruto kwa kutupa makamu wa rais ambaye ni Profesa Kindiki Kithure, mtoto wetu katika Mount Kenya. Hiyo ingine tujifunze kusema asanti, mambo ya kilimo, mambo ya barabara, mambo ya maji. Kwa hii kipindi ya miaka ine hii serikali imetetea, imetutendea mazuri na mema. Mambo ya, ya elimu, makamu wa rais, mambo ya elimu mmeajiri walimu 100,000. Mambo ya akina mama wazee na, na wazee wamekuwa wakifika miaka 70 wanapata pesa. Ya mwisho tunasema kwa kipindi ya miaka ine ya William Ruto na Profesa Abraham Kindiki Kithure katika Embu County kuna viti nyingi ambaye ni CS na wale wengine. Kwa hivyo tufanye assessment wakati huu kwa kipindi ya miaka ine na tukifika 2027, je, Kindiki ni fire ama si fire? Bishop amesema tusichoke kutenda mema because in due time we will reap the goodness of what we do if we do not give up. Na naibu wa rais, mimi nataka nikwambie usichoke kutenda wema, kwa sababu hapo mbele Mungu atakukumbuka. Na nimeona ushuhuda hapa ulivyotajwa jina lako na, na mheshimiwa gavana Cecil Mberira, nikasikia mtu anasema hapa four term, sikuwa najua inamaanisha nini. Kumbe four term ni ile pia kule wa pwani tunasema, kwa sababu wewe hauna ukabila, wewe unaunganisha jamii zote Kenya. Sisi tumesema hapo mbele tukimalizana na William Ruto, huyu mtoto wenyu tutamkumbuka kama wa pwani. Niseme ama nisiseme, watu ya Embu? Niseme ama nisiseme, watu ya Embu? The last thing I want to speak to the people of Embu. Sisi kama na, the nation is like a body. Kila sehemu ya mwili iko na muhimu wake. Hata hichi kidole kidogo kama hauna, hawezi shika ugali vizuri. And that is why we are saying every community is as important as any other community. Sisi Wataveta hata kama ni jamii ndogo, hawa wa Embu hata kama ni jamii ndogo, they are as important as any other tribe in Kenya. And that is why we are saying wacha tushikane wote pamoja na Mungu ataendelea kutuinua kwa sababu Biblia inasema panapo umoja Mwenyezi Mungu anatamka baraka. Mwisho kabisa, watu wa Embu nawaomba kwa unyenyekevu. Kuna mwanamuziki mmoja aliimba akasema, usinipite Mwokozi, unapozuru wengine unikumbuke na mimi. Mimi naomba kwa unyenyekevu, sisi tunamjua huyu dada yetu Cecil Gavana, mnapokumbuka wa, wa, wa viongozi wengine jamani, msitusaulie huyu mtoto wetu dada yetu ambaye anaitwa Gavana Cecil Mbarire. Mungu wa mbinguni awabariki jamani. Omokonyi bw'omorai bw'ense otebire ekanisa nigo ere na ensemo enene egokora ase okoreta abanto ase obonyasae boigo ase okobwaterana na eserekari ase oborai bw'omorembe na kororobia chinkoro chi'abanto ekero eh, gose kororobia chinkoro chi'abanto gokwana ekero ki'omoyega bw'ogwaka mbuya ase ekanisa ya ACK Embu otebire siasa tegwenereti goakwa ase chisinagogi ase eng'encho ekanisa ya Nyasae goika egwe amasikani. Your Excellency Deputy President, we ni rafiki yetu. Unajua hata hatuhitaji kukuambia tunakupenda, Na hivi leo wewe umekuja uwe pamoja nasi. Sisi tunataka kutembea hiyo safari tukiwa kitu kimoja. I know His Excellency is anxious enough when we are able to complete, akuje atufungulie. Na ningetaka kukuomba tu nikiwa nimesimama hapa, hiyo siku ya kufungua, tafadhali mlete ili muweze kutufungulia hilo jengo mkiwa pamoja, kwa sababu yale tunafanya tunajua inaandamana sana na policy ya serikali trying to create employment to our people. Nataka niseme ya kwamba tuko na malengo moja na serikali inaona kanisa kama partner. The government sees the church as a partner in development. Difference yetu na kanisa tu ni kidogo, ya kwamba kanisa inatusaidia maisha ya sasa na maisha ya baadaye tukitoka ulimwenguni, lakini serikali, mambo ya serikali inaishia hapa duniani. That is the only difference. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So kanisa inatusaidia leo na tukitoka duniani tusiende kuangamia, tukae vizuri huko. Lakini serikali, mambo ya serikali ni hapa tu duniani. Kanisa ni fire si fire. So that's why we defer to you. That's why we defer to the church, because your mission is beyond our life on earth. Your mission is to help us live better lives beyond our life on earth. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Na mimi tumekubaliana na hao wenzetu ambaye ni wanasiasa na viongozi, tukiongozwa na rais wetu, ya kwamba hatutatumia madhabahu kufanya mambo ya ujinga ama kuleta ujumbe ambao ni wa kutatanisha ama wa kubomoa jamii ama wa kutenganisha watu. Tukipata nafasi kama hii tumepata siku ya leo, tutauliza kanisa, mnataka tuwasaidie namna gani? Wanatuambia tunataka mtusaidie ile jengo ikamilike, tufanye hiyo kazi, tusalamiane, tutoke, tutafanya siasa yetu huko barabarani na huko madukani, kwa sababu tuko na siku mingi ya kufanya siasa. Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Mowaziri b'oburendi bwa Kipchumba Murkomen oborire abakristo kobekiorokeri kia sense ase ogotaba abamo babo gati ya baria bagosegeta chisegi ime yense gokwana ase omochango bwa ekanisa eyemo ime ya Trans Nzoia oboririe ase abasagani bakorwa onye ense ya Kenya kere ense ekomosasima Nyasaye gokwana ase abwo ogikeirie abarai baria bagosegeta chisegi nobogesaku echio ogikeirie abarai baria bakoreta chisegi nobogesaku na koreta ogwatanana gati ya Bakenya. It is very shocking. Sometimes inanishangaza kwamba nchi kama ya Kenya tunasema Wakristo ni 80%, lakini pia ukora ni karibu 80%. So unashindwa hii Ukristo yetu tunangojea ndio tuende to practice kwa mbinguni. We must demonstrate. Where is the Bible asks, you know, kuna swali imeulizwa kwa Biblia. Hizi vita kati yenu inaanza na nani? In the book of James. Where does it start from? Who does this fight? Kwa sababu unasikia kuna post-election violence. Nasikia goons walipigana, goons ya nani na goons ya mwingine. Unasikia na kwamba ati watu walipigana wakauana, ati wakafukuzana, wakasema wewe ni kabila hii na ingine. Na Jumapili kanisa imejaa. So unashindwa kama ni Wakristo ndio wengi kuliko wahuni. Kwa nini Wakristo wengi wakashindwa na wahuni wachache? It calls into question our faith. If we are purely a religious country, it must reflect in the life that we live in, in the relationships we have. We cannot continue having tribal conflicts, fights, and we say we are a Christian nation. Today, being a Sunday, we must call ourselves as Christians to order, and our Kenya to order, and examine our faith and ask ourselves, why are there fights among us? Why are there goons among us? Where are there criminals in our midst? Where do they come from? Churches are full every Sunday and Monday criminal activities continue. We must live by the edicts that the Bible teaches us that we must love our neighbor, we must love God. As we love uh, our, our God, we must also love our neighbors. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto anawapenda sana nyinyi watu wa Trans Nzoia, anawapenda sana, na ningependa wana Trans Nzoia wote wasikie hii kaunti ilikuwa imebaguliwa, kuachwa nyuma kwa mambo ya maendeleo. Hata kama hii kaunti iko the most productive county in the country, inalisha Wakenya wote. Trans Nzoia imekuwa ni kaunti yenye iko na barabara mbaya na barabara duni. Farmers wamekuwa wakistruggle kubeba mazao yao iende kwa soko, na mimi nataka niwasomee watu wa Trans Nzoia kwamba sasa tukiongea hivi, barabara za Kiminini town na barabara zenye ziko kwa market za Kiminini na yale inaunganisha Kiminini ikielekea upande wa uh, Wazingishu, kuna barabara za kilomita 22 sasa imetangazwa huko Kiminini na contractor amepatikana tayari. Hiyo ni upendo ama sio upendo? Rais anawapenda ama wapendi? Wanchumurire ate ochigosoa ase omotimo komokeigo korende ninde ne chiriboti chinyinge ngokoretera ase gekegeke kere bosio togenda are. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Onye kobwate riborio, obosemia, gose ekerero kende gionsi igoro y'emeroberi yaito y'Ensoko TV, toakere esimi ase enamba 0788666663 gose torikere riuko ria email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabo ogototarera ase emisa yaito egotoka ase amagacho Hazina Towers, egoroba ya gatano na rimo ase omochie omonene o Nairobi. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televishoni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyorire ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, Bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788 66 66 62. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ekero endwari yakoibire chinguru kera rituko nesegi, ekero gwaikire ensinyo, ogosemeria nkoro, Walfit Health Centre nintwe omoerio bw'omochando. Erieta riane Doctor Kena Moses, inche omonyagitari nachagete enyagitari eye ya Walfit. Enyagitari yaito ya Walfit yachagete 2005 ase omochie o Karatina. Ase enyagitari yaito ya Walfit nere enyagitari entang'ani ase East Africa engima ase togokora egento gekorokwa ng'a blending of medicine. Yaani iga ase enyagitari yaito ya Walfit nitogotumia chinchera isato yokogwenia amarwaire. Twatumia enchera eye ya kawaida tokoroka ng'a conventional medicine, twatumia nutritional medicine, naende twatumia egento gekorokwa ng'a international herbal medicine. Ase enyagitari eye yaito, itogo make sure ng'a twakorire diagnosis, twamanyire emechando yabo obwate goetera enchera ya professional laboratory testing, twamanya gokoa amariogo. Onye kwaborigwe omorembe ne chindwari chinkong'u buna oborwaire bw'esukari, high blood pressure, arthritis, ulcers, na hemorrhoid egati y'amange, toba nobwoba. Tonyore ase amagacho a Leisa Plaza, eyio konyemanyekanete buna Uhuru Plaza, third floor, room number 307, ang'e n'echiro ya Marigiti, omochie o Bosongo. Gose toakere esimi ase namba 0722245763. Daktari iga akorwaria amarwaire aria are complicated, abarwaire abagocha abarwarete mono. Ekero bachire iga iga igoro bairwe amariogo, omorwaire akoenda okore amatuko atato, lakini ekero bakoirana riria gwacha korora daktari eria kabere eria gatato, bokonyora babwenerete. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari inchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyorere ribaga ria bene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairaneretie amaraba, ekonete ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koirana nkanyora ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsa ibere chia morogoba goika chinsa isato ase omoroberi oboremi na obotugi, ekero toresemia amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo nkorokwa Pethuel Machine. Ase omorobori bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria, mbuya mono ase ogotigara kogenderera korigereria egeteseni, naende bono nigo ngokwarigania, erinde twemanye chiriboti chinde chire bosio. Omokonyi bw'omorai bw'ense Kithure Kindiki osabire abakenya gotancha gosaria ense ase eng'encho ya siasa, ekiagera omorembe nobweng'encho ase ense ya Kenya. Oragire ebiara abarai baria bakoyamereria eserekari ase ogoeaka egekuba, na kobaboria baganye obochori obonene erio emeremo yabo enyare koba gekororekana na kobachora. We are one people. I don't want to see our community talking in different languages. We are one people. Yes, sisi ni jamii moja. Yes, zamani kikanisa hii area yote from Kirinyaga all the way to Meru tulikuwa Diocese of Mount Kenya East tukiongozwa na Askofu David Gitari wa Anglican. Ni kweli si kweli? Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya, we have always been, we've done a lot of things together and we have a long history. So there is nothing that can divide us. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hasara hapa ya watu kuongea different languages, wa relax na waambiwe sasa hivi deputy rais ni fireman na atahakikisha ya kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem. Na kuna watu naona wanaongea wako na kiburi, inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean. Kiburi inatoka hapa inaenda Atlantic Ocean. Hii dunia haina mwenyewe, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Relax, eh, relax. Tukutane huko kwa ground. Nao jamaa tukutane nao huko, mtu na rekodi yake. Hakuna mtu ataambiwa ati hatutaki kusikia rekodi yako, usidanganyike. Na hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Ile kitu itasaidia mtu, fireman, toa rekodi yako, ule mwingine toa rekodi yako, alafu wananchi waamue, na wananchi wakiamua, tutulie, tusiharibu nchi, tusiharibu amani, tusiharibu undugu, kwa sababu baada ya siasa, baada ya mashindano ya uongozi, bado sisi ni nchi moja, sisi ni ndugu moja, we are brothers and sisters, members of our nation Kenya. Na watu wanaona fireman akiongea hivi wanafikiri sijui nini. My friend, kama tulishinda siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa mshtakiwa Hague wakiwa na William Ruto, hii ya next year ni mambo kidogo my friend. Just pray for good health peke yake na Mungu tu, kibali ya Mwenyezi Mungu. The rest is easy. Kuna watu watashangaa because the Bible tells us God humbles the proud and God raises those who are humble. Ni kweli si kweli? Ni fire si fire? Kwa hivyo hakuna problem, hakuna problem, hakuna problem kabisa. Na we are all together, we are one community, one country and we don't have another home to go to. Na sisi zote ni ndugu moja, from coast to western, from northeastern to Rift Valley to central. This Kenya is our homeland and we must protect it and love it and be peaceful. Nomorai bw'ekiama kia DCP Rigathi Gachagua osomeire omorai bw'ense William Ruto na komoenekeria buna abamenyi ba Mount Kenya tari nigo bamwangete korende nere obaruete na kobamochera. Otebire barabwo tibaganetie gokogokigwa ase ebiegwa biria korwa korende nigo baganetie amasikani abo buna orogongo rwa Mount Kenya ase amagani abo araikeraniwe. Watu wengi sana walinipigia simu wakiwa na wasiwasi sana. Oh, Riggy G, kwa nini hujaenda Olkalou? Tukishindwa si tutaaibika sana kama Mbeere. Tafadhali, kwa heshima ya jamii, enda pale uongee na watu watupigie kura, huyu mtu asituchekelee. Hii watu wetu wakipewa pesa wapigie mtu ya Ruto, si tutaaibika? Hata kama Ruto amepeleka 1 billion, si upange sisi matajiri ya mlima tuchange hiyo pesa tushindane na huyu. Mimi nikaambia bwana, hakuna wasiwasi, hii kura hakuna haja mimi kwenda huko because mimi naelewa hii watu ya mlima, I understand them. Na uchaguzi iko pale Olkalou, sio ya Mchina na Kamau, sio mashindano ya UDA na DCP, ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is a contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura ya pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana naitwa Methu, wewe sukuma. Ukipata nafasi unipigie simu. Methu alisukuma hakusukuma? Na maneno ikakuwa namna hiyo. 2027 will happen the same. For this mountain is about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi, hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes. It will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Olkalou, hakuna kazi mimi nitafanya because ni mtu ya mlima ajitafutie heshima yake, na kila mtu anajua kutafuta heshima yake na kura yake, na itakuwa namna hiyo. Hapana danganya wa Kalenjin, sisi hatukugeuka William Ruto. Yeye ndiye alitusaliti akatugeuka, Akatupiga. Kweli ama uongo? Tulikuwa tumempenda bure. Hakuna pesa alitupatia. Alikuja hapa na Biblia. Hapo mbeleni alikuwa ametuumiza 207 tukamsamehe. Akakuja na Biblia hapa akasema mwadhani ya gosho, tukasema nini? Amen. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Yeye ndiye ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutuumiza. Nimeona hii watu ya ODM anaitwa Junet Mohamed akisema oh, watu ya, ya Olkalou wamepewa goodies, wamekataa, hawana heshima kwa rais. Hizo goodies ziletwe kwetu. Nyinyi watu ya ODM chukueni goodies. Watu ya mlima hatuna haja na goodies. Sisi kama jamii tunataka heshima, heshima ya jamii kwanza. Sisi hatutaki goodies, tunataka bei nzuri ya kahawa na majani chai. Tutajinunulia ile kitu ambayo sisi tunataka. Boigo abwo abwo ekero omorai bw'ekiama ya DCP ari gosanga n'abamenyi b'echinsemo chia Kirinyaga nigo anyare koba goteba onye serikali teri gochia korenda abananchi baye abananchi mbamokerere igoro na kwerenda n'enibo yabo ekiagere katiba nkobancherere kwebekera oborendi ekere serikali yasinyirwe otebire abasayi ba Kenya mbachikorwa oborendi ase abaibori babo abana n'abagotu babo amo n'ebiasara byabo ebyo bigosariwa n'abasagani abo bagotomwa ne serikali. Mwambie katiba ya Kenya acknowledges the right to self-defense. If the state cannot protect the people, the people shall protect themselves. The people shall protect themselves from goons and from rogue policemen. We have taken this nonsense for too long and too far. And what you did on Thursday, William Ruto with Murkomen, you crossed the red line. And we have made a decision as a people, as a community, we are not going to be intimidated again. And we shall not allow violence into this region, whether it's police goons or goons themselves. Na nimemwambia Moses Kuria, wewe, you are an outcast of our community. Wewe ndio unatumika na William Ruto kupanga mikora kuja kuhangaisha wananchi. And we cannot allow it anymore. Na nimwambie nyinyi viongozi, mnatumika na Ruto nyinyi kuhangaisha jamii yetu. Mwaka ujao mtalia kwa choo. Neguo. Hao watu yote pale Olokalau, huyu kijana yake ambaye anaitwa Kawanjiku, magari ambaye ililete wauaji ilikuwa ni magari yake. Yeye mwenyewe alikuwa hapo anasimamia Wakikuyu wauawe. Mwenye kupanga wakora vile watauawa Olokalau ni Moses Kuria, ni Mkikuyu hapa. Yule mama wa Bahati anaitwa Irene Njoki alileta wakora kutoka Nakuru. Yule David Gikaria akaleta wakora kutoka Nakuru. Huyu Eric Wamombi akatoa wakora hapa Karatina. Ya kwamba Ruto anatumia Wakikuyu kuumiza Wakikuyu wenzao. Ni olimo kati olimo. Na nyinyi wabunge ni wajinga. Munatumiwa na Ruto kuumiza watu wenu. Hata munachukua vijana munawapatia pesa waende waue Wakikuyu wenzao. Mimi nataka kuomba jamii yangu ya Wakikuyu, Waembu na Wameru, tafadhali tusiumizane. Amehamia magharibi, gemu yake imeisha hapa. Si aliingia na kura yetu, ameenda Western. Lakini wacha nikuambie, mimi nilikuwa Western Kenya, huko ni one term. Sasa tumekubaliana na Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, Cleophas Malala waende magharibi waunganishe Western vile tumeunganisha mlima Kenya. Alafu wakimaliza kuunganisha tukae chini tupangane. Si mnataka namna hiyo? Tunataka viongozi wetu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, Cleophas Malala, musipatie Kasongo nafasi pale magharibi, mwende pale haraka iwezekanavyo. In the next 4-5 weeks tunaomba nyinyi, the Mulembe nation is one term, muwaunganishe, mkubaliane, then mkuja tupangane. Na mimi niambie watu ya Western, siku mlima ilishikana na Mulembe nation, Mzee Mwai Kibaki wakashikana na kijana wa Malwa, serikali ilipatikana haikupatikana? Si Mwanche omorigereria oino ore omoerio bwe chiriboti chinsa eyemo omorogoba obono, naende tobwate ase amange abwo chinsa isato chire motwe. Tobase gosuka genderera koba ime y'Ensoko TV, erieta riane ne Edna Moraa.